¿Te despertás con dolor en la cara, dolor de cabeza o incluso rigidez? Eso puede ser bruxismo. El bruxismo es el acto involuntario de apretar o rechinar los dientes. Eso causa dolor e hipertrofia del músculo macetero. El tratamiento que ofrezco es la aplicación de toxina botulínica. Con eso vamos a ayudar a relajar el músculo, aliviar el dolor y devolver el perfil al rostro al disminuir la hipertrofia muscular con Mentatoxina.